呢條片咧，我將會講下我點樣用 Streamlit 嘅 sidebar 入面咧整一個 form 嘅。咁呢個 form 咧可以做嘅嘢咧就係將你啲資料咧 update 落去個 CSV file 度咯。點解呢樣嘢咁重要咧？就係因為我哋之後咧，我哋可以將呢啲 CSV 嘅 data 咧就整合咗咧，就變成咗我哋 accounting 嗰盤數啦，就好似我哋 Excel 裏面做嘅嘢咁樣咯。只不過咧呢度有一個好處咧，就係可以將唔同嘅版面咧分開入。即係換句話講，我哋可以做到一個叫做權責分工啊 ，segregation of duties。呢個有咩好處咧？就係將來你間公司嗰度發大嘅時候咧就有用噶啦。好 ，OK， 去片。搞咗成晚啊！嗱，呢個 Streamlit 呢個 app 咧，嗱我開咗個 CSV file 先。嗱就係點樣嚟嘅咧？就係咁嘅。我想做個 task 咧，就係 update 呢個 CSV file 啦。咁呢個 CSV file 咧就有3個 column 嘅，就有 reference 啦。name 啦 age 啦4、5、6，即係我每撳一次呢一個 press 咧，個 reference 就會向前跳1咁樣咯，3跳到4， 4或者跳到5咁樣咯。我呢度加個名啦 ，input some name 啦，就喺個 name 度加落去啦，輸入年齡啦，咁撳完 press 之後咧就會自動 update 呢個 CSV file。咁其實我冇諗到佢咁麻煩嘅，點解咧？就係因為佢有呢個 system 嘅 index 啊，同埋我呢個 reference， 我初頭做嘅嘢咧就係將佢 df.set index ref 即係 reference 咁咧，咁就唔 work 嘅，即係我唔試啦，因為我唔想 break 佢。咁我而家 rerun 一次先啦，咁應該就冇問題嘅，即係照出翻呢個啦。你見到呢個 table 咧就係我 before 嘅時候嗱，我可以加句嘢喺前面。咁會容易啲睇啦，睇下先啊。Before update 啦，嗱咁呢度啊 Before update 啦，咁我就出咗頭先個 CSV 啦。咁呢度得3個 record 嘅啫。咁跟住我下面呢一度咧又有個 st.write 嘅。咁我呢度加多句啦。呢個係 after update 啦 ，save 咗佢。係啦，嗱 ，before update、after update 啦。嗱，我而家呢個 input some name 咧就係呢度啦。嗱，呢度有個 sidebar 嘅，我喺度 close 咗 sidebar 啦，開咗 sidebar 啦 ，sidebar 就 which is 喺呢度啦。咁我俾個 key 佢叫 form 1啦 ，clear on submit 即係話我入完晒 submit 完之後咧就會翻 default value。嗱，呢一嚿嘢就係個 form 啦 ，highlight 咗啦。個 form 嘅 text input field 啦 ，which is 係呢個啦 ，呢個位啦，嗰個 input field 啦。因為我其實想試下中文日文啊，試下 UTF-8 read 成點啦。咁我個 label 咧就係 name underscore label 啦，啦呢度啦，所以你見到啦。咁個 default value 就係 input some name 咯，我可以改佢嘅 input one name 啦 ，save 咗佢啦。嗱，咁你見到呢度啦 ，input one name 啦，呢個 default value 你可以改嘅呢度。咁呢個撳 tab 掣就去下一個啦，撳 shift tab 翻上去啦。跟住我 age 其實一樣嘅啫，即係呢度。咁只不過 label 就係輸入年齡咁啦，呢度 set 咗。咁跟住最 tricky 嘅部分咧就係個 reference 啦。accounting 嗰啲 entries 咧 ，Excel 裏面咧我會自動排咗1、2、3、4嘅，即係一個流水帳咁咧，一個 ongoing 一個 rolling number。咁我嚟 concat 唔同 cycle， 即係 purchase 同 sales， 用個 number 個 range 咧去冚埋咁多個 table。咁因為 purchase 同埋 sales 嗰啲 field 唔同噶嘛，咁但係我就唔想用嗰啲咩 join 啊嗰啲 concat 啦，我純粹齋 base on 我個 reference 個 number 流水帳1去到10就係 purchase，11去到20就係 sales， 跟住就係 interbank 咁 whatever 啦。咁樣 append 落去咯。That's why 咧，我就要 create 一個 field 咧，就叫做 add ref。呢個 add ref 咧就唔需要我喺呢度入嘅。你見到我喺個 sidebar 呢個 form 咧就冇入嘅。Instead of 自己入咯，就自動跳啦。呢個係一個 increment 嚟嘅。呢個 increment 就點咧？就 based on 我個 df 啦，即係呢個 table 啦，叫做 df 呢個 table 嘅 reference 呢個 column 嘅 maximum 嗰個 number，which is 係最底嗰個啦，即係1、2、3咁。maximum 就係3啦，如果1、2、3、4、5、6咁個 maximum 就係6啦。咁跟住然之後個 maximum 咧再加1嘅，咁如此類推啦。咁跟住我就要整咗一個 button press 啦。呢個 button press 咧就係 form， 跟住有個 function 叫做 form submit button。咁個 label 咧，我呢度就用咗 pulesu， 因為日文啊 button label 啊呢度，所以用個 f string wrap around 一個 variable 啦。咁 define 咗個 form 咧，就你見到呢堆東西啦。嗱，都係 within 個 sidebar 呢度啊。
如果 button press 即係上面呢個 form button 咧冇 error 嘅，唔 specify 即係 assume 嘅 true 啦。因為 true 咧我就有個 new data 嘅，有 variable new data 係一個 dictionary，個 dictionary 係咩咧？就係包住咗 reference 呢個 column 啦，同埋 name 呢個 column 啦。age 呢個 column 啦，嗱有個 colon 嘅 refer to 乜嘢？上面呢度 add reference 啦 ，add name 啦，同埋 add age 嘅。咁你見到我 age 咧，我將佢包住咗做個 integer。跟住如果我入到嘢咧，嗱譬如我 press 佢啦，咁我入 whatever 係啦，我諗住 press 佢啦。好啦，咁你見到我 update 咗咯 ，press 完之後咧個 reference 係咪4啊？變咗係4呢度4啦 ，after 之後係4啦，跟住個 name 係咩啊 ？whatever 啦，對住啦 ，age 係咩？我冇入到，所以0 by default 為 whatever 我入嘅嘢啦，係咪？咁所以佢就只識得自動同我褪前咯。如果我冇入咧，佢就同我 fill in the form 咁樣咯。咁我跟住入多個啦 ，the fifth 啦，跟住入18啦。跟住又 press 啦，咁佢同我又入咗啦。嗱，我開俾你睇咧，我其實就 update 咗呢一個 CSV 嘅，你見到呢度 after update 係呢度嚟嘅 ，reference 係4啦，係嘛4啦 whatever 啦 ，age 0啦，呢個 reference 5係 the fifth 啦，跟住18啦，係嘛？咁就搞掂咗啦。下面其實仲有個 delete 嘅，我淨係寫咗個 delete，但係我頭先唔 work 啊 ，which is 我聽日試埋佢。其實最主要係搞 reference， 你搞掂咗 reference 咧，嗰啲 table 就好簡單嘅，基本上就係用 query 啊、filter 啊、pivot table 啊、pandas 本身有晒啲 library， 一條 code 搞掂啊。which is 好似我上一條片咧話俾你聽，一條 code 就搞掂個 trial balance 咁樣咯。咁啊，今晚去到呢度先，好，咁係咁多先，拜拜。